pia mwana soko ngari kani ofisi ya na watu na kutaraga AGR. Karibu. Karibu, this is the home of AGR, Balozi Hall. This is a good place. Thank you, sir. Thank you very much. You're welcome. Tungireka bantu tokona gukwana iguru kwa bombo mugusi in the diaspora. Naki oroche egentu kiranya aga no sing egenta to ba kora gitabe. Mbia mono muradia. Wika tuwe bodi ntutu abanyana na ngaki. Chinguru cheito ngai chibererete. Njegero na renge gukina. Na kinete na magukuru na sokoro ya nanene. Ndo ngerekia rengo ya karukiruri isaga. Isaga na bodi ya rengo. Na ndo bagutura na bagenda mugundo. Bas. Kulema. Bas. Ma egenyanjuge babichuni. Babichuni. Omuntu gukora rari ogo erise rimo kiagera to basa gutiguma na basa. Ana matuka makongo. Epatevan. Na dogo ngari mi eliaga tebaniri. Evono. Ma bijita ojigo jo byo saka mbura kanyirira. Lakini goikonga mugondo. Goikonga mugondo. Igenga kieria abakoro baito. Nabo baroche ngachinguru chiabo no chiarenga sobo mu bwabo bwirisaga. Igonga Bangembaya mbona barete ngayugobe go asokorema nabo bagakira masaga ya nabarenga orrawa okwago bori amasaga ya nabarenga orrawa igonga nabo yarenga abantu baito bamenyete igo koramba bwato obo mogete no kubwaterana obo moboria ogo bwarenga kubwa komeke gasi yabo yaguswa etumbato magokoro naga kire tumbato si etumbato acha babwatera na basangesa niga baira yachi upimo igo bomo bodia onye to goteba ngati diaspora nchito chiko twara impact iga se tomenyete nando nsiase kende turatake gokora uikachi toria tumanya ntu abanyane ngachinguru cheto igo chira ina sobo mu bwaito ingaginko babuya yona ekwabeire buya buno yomi bantu bange mama yetigende kyonga ekerore buya ngana inje nabe buya ebono kiro muntu gata yete kwirwanira nga onye balozi ikira ene hori acha girega na inje umurari gongo myoga mwina ari ndara beke hore mbune balozi ya maguru ebono bono agumono no boko ngubwaito boiranirete naende igi ko ibwate kat ego woche ge kiagera twansi otubwate keririanda igo bagoteba ngare kanero yakorete ki nayo yakorete bokajia bone ngare ke tutanyira netimaye gake toko yebeka kira segento igo konyora ngantu tweka twitire chinguru nabo twebunira amaguru ekiagera bono instead toko bwaterana bunanje balozi niche mbantebe for example tebe nga organization ya AGR nyementa maguta ikango chiko chaka yende nga mente AGR ya maguta igokonyora nga tuachira ari buno monto yo mubuno mugusi no Balozi Hall rika na ende toko anda kuriya oli ende tuisa ko tebe nga kitoko koratori yenjera toko yegareya na tutwara shell toko enda ari buno mugusi mbuya enga kinara beira enke na igore kero muntu bona gotanga nganto takeire tobe egende kemo obo mumboga ni iri nare buno gwaera siriga bunandigire tiaro obo mumboga ni iri sana lakini hoko yankiro munda kumusugucha ingane yaro kane ko benko asomo gusi monto mogambo linga etuaragere diwe omugusi ingane na beko liko benko kubwate kana esokoro yo mugusi ngaki yarenge esokoro ya itono monto renge kuerwanerera omugusi ase tayo oragende ensengima tonyoro mugusi na tarete gochi Amsterdam rinde ige keronko nyagotara gochi ndechera gochinka nganyoro basongo boka ngacha konyoro mugusi oro gonkwane nga mosembu yo bono igongo mugusi nabwate kiririanda kirigyo kwirwanira okwerigeria lakini nturamanya kungusirengo lyamo mugusi nabwato mukya mugusina bwatomokia lakini umugusina ende taramanya kumuserengo lyamo buya ego ngatari gokoba bo ngokora tore boigo ekero tuwanyorere muntu omokongo gotobekamo na intu tueka tuanchire for example omugweka no muyanda ara ndagotebi nenga kiekero mugaka Simon Nyacha arenge kuburi kuri yuborai bwense yaito
anda ekiama kia for the people omugusi 120% gotwa chetamo kwirwanira muno oyo ito bono dede bono ngakibono twache tukaba ngaitu asirire tibona mabarato abagaka baito ngakibono mwatu tigaiga amangana igachera ngoyo cheta karuta egete kino nonye kiaruti so ndete bae tu amasoya igabagasario bomo bomo mbora sareka nimbwa to kwegena ngo bombora asareka simba nyanda ibwango iganga embura nyanse tugutuita bono tenere asenale yanse tugutuitera bono iyo era maene lakini rende bombora tusinya okuna kwegena kwane ase kero kende totara gulma bori abega to tamekuru ase enseme bono obomo una diaspora turatiga abantu bari torenka abantu abatwasokire diaspora nabera abantu baito mbare Ethiopia no ana ali chapa bwari asibamenyete nka yabo na abantu baito bajiro abutogo tebirinde ga kiburworo erinda abantu batwaro bugima bono konyoro ringa abantu baito ali diaspora bari ko sin Tanzania ana Nairobi kera ku Nairobi tari gusimba denga no Nairobi diaspora kurubusi no Mombasa bono obomo bw'omugusi isiko yagusi ninki boko mokonya isiko yagusi mbiya mono mugusi yakuruganse chiamaiko bono chinse chiamaiko wika tomanyanga ekerenge kenene getobegete iga nkireki onye ndirio koro kubwa gwaito osoko bani kwane nche naye osetiganye kwanere nche buna balozi anga igonde seito garia nyakongo sub location ekenyoroki anya byoto togo sanga nabakiare bane nabayiburi baito tokonya gosembania ekinsa bune iki kekera bwamura murire twanyora nonyaga kairo twasi omwancha ndiburi bwakare lakini rende amura yabeterere nga Wikato soke tuerigerie. Iko batebete ngapa murana baki. Abamurana abaisiko nabogotwara. Nabogotwara. Wikato ende nani? Togikato ende nani? Nande toche na gento. One gento ikibona kero na kiki to kurikia diaspora. Nande kero to gokeria. Iyo chigotobere gasi raisi. Ekero tuanyo amanyire ngegechure. No kerero orosano oroime. Gotokoronga korunsinya mocha abande baronga sugusu abande baronga moino na moinende twakoraki twaturie gechure keria kegosoka gocha asinde nakoraki wake bwata nakibeta ritimo kegocha kurwensemo yawo wakoraki anjira kebeka anse oyo mindo ore mocha na sugusu ke na irianyi kegosoka goyororo no abozongo moino kyo bakebeka ritimo bakenyora at the end of the day egechure eke dika kiarenge gotama gochi mocha moine kero nkugeturinje bweka buna balozi kugokonyora twagesangirie naende na tutaira nankanege chiureke imanjo monyene kwanyora mane tingira ne tinka bosa nimbwate ki at least no bwate no aneririo anya nimbwate ririo anya riege chiure no bwate getame na kiri gotigero gochuti lakini ngego chigotama ekiagera orino ntiri no are korumoino balozi akaba korumoina na ba mindo korumoina igo bomo bwaito na kwamburia bure diaspora igo chikotokonye kiagera gochigotokorera tore gasi yaito osokwirigeri waito gochikobara isi naende kero togokwanera barai bechinse echichinde twabatebe nga igwanyinga intuningo ngaitorwete abaminto buna aba bakonyakori iki computer cha Vision 2020 narora nyangenya bakora imirimo ya Vision 2020 Joyful Women imbara ekero mangana bunaya na injengo kwa nkogenda obisi abasani bane kyawera abasani tubwate na abange naende nawo obo mobwaito igotogokwanera enkwane yemo twatero gotero komo twataroro gendo romo twamuma kwa mumo komo una chieri maurere at the end of the day kwanyora ngekerenga gyaito gyakorereki yaikiranire na ende tario goikerana gwoka yaikiranire asengencho ya bene engenche ngororo na intwe kero togosoka tokoirana kuruinani abangina baito bairiria tabateba nga yaba murabaito bakorereki bono balozi
wakwana echi point jingi ya sana nande ondete iyo taramanya ngo buya bwo bomo ngendo kiek kero muntu naro chekero keno muntu akonyora kamo chando gakeigo twaringi bantu osine chimi sato kwanya kero muntu ate kero muntu garano no nyanteni muntu ko bichidora 10 kwanya ngo muntu iro no chidora chiribu sato okorira kamo chanda bwati abantu abange mbuya bono obokong mbole bokuchibwaba kero kende umuraria onyorira obokong umuraria igakorwa nyaribari murari igakorwa bonjari bono narorire nga kero kende ebirenge bitu kero kende aye uno murai nabo rabe to kwanire gende kimono gende bono immunity yabari biga to kwana ken ekiagera kocho guikerera umuraria akonyora obokong umubori omana kubori nga narorira abantu baitu tubwata nyamira tutaragenda ase nyamira tukwane mangana abiriga tubwana nyamira mwakorire buya abantu baitu bonande na utokubaini kaniji bari bahenda tukumerana banyari bari bekanamo banjariamo abagetutuamo chumeri twarenge asaba basi to esimbole kabekwa bantu bagatenge manganze mangana akaba buya kegima abantu baitu tuwene ka tubasegete bagenda kumerana na obo muboria ukugambara mangana mabe abekwensemo wono muraringo chekonyora roboko mana gote bigunga bajari bari bamokonye kero gende mana gote banga kusaba abanjali bonti kabamokonye ekiagera no akuru inuguna barai baitu muri mutu bitambo kero gimoko ira erinde techa goikeranga abantu abatu abekanire chinyomba amachibwende gutubwatani ngabona ayekerio gamberete okebekamo nigundiri ati nete guchiake bamo kagero tugumira no mugushi tutwarerio gierimo what measures mbito ki bitambo kero bimoko ira erindo mugushi ati gareko bamo nonye karo bunyumba giti mbia mono muradia goikana igoika into tweka twinyori nangaki twa omochiwo mugaka ogareire naende kero omochiwo mugaka ogareire goso mugaka bwata abangina babere batatu bane sokoro yane gabwata abangina 12 mugaka senior chief umara ndayenjo gabwata abangina abange naende kera abangina aba babeire abange nabarenge kuiro mungine omorokereringa ayegaiga omubekere nyumba ya yororo oyo ndo muira gochia nere lakini renda at the end of the day nabo kero omuntu arenge kuiyorera omugaka eke okoraki nande baiwanaine obwanchani nabwo buri bakoteba nonya sebuku ng'obwanchani buri bwakare obwanchani buri bwakare bwatemire oke achinga kije ekero beire tokugarea omochi bw'omugaka ogareire abamura bakinire bagareire nabarabo banyorera abantu babo nabwo aba bakorukung'e ekiombe ky'abanyamira ekiombe ky'abamachoge ekiombe ky'ababasi n'abagetutu na bonsi chinyomba cy'omugusi egente egetang'ani incho kubani kwana buno murai bw'ekiombe ky'anyamira nogokong'ia ebiombe ebi naenda ogokong'ia ebiombe ebitari ng'a igotoko bikong'ia gwatana n'omugusi igotoko bikong'ia koreta abantu baitamo ekere obokong'u bwachire gose ekere embura yature twamanyanga kitogokonya oyo minto ekiagera bagoteba ng'anse abande kena magesa bire abaina dotenga ngena ma gesambire bono igobone kiangire igobone nga otabwachi oyo mino gokoruge sieri nabeko begenda egekong actually agatanga ngena magesaririe ragende kubwatekana nase magokoro agotebetia mang'ana igona we kubwatekana kiringe na magesabire bono igorende ekirenga yaito use ekirenga kiane nokoene kinge ebiombe ebi byonsi byabeire strong inchekero n'abanchikire igotogochikana buna abarai abarai bebyomba abayigongo kerenga kete mwachikana igotogochikana kero mbwato moyega yonkorangiria abarai bagaiko omurayi obumachoge nke waye mwino obasi inche bacha abana abakiare bane into n'abakiare twacha twasibante binga iga wakorere buya
osega iga ochokora iga nario kwende erabe buya ihona ntogendrete konya gosemani egente ke motoko ene courage osetokuburia abantu baitu kiringa kikwa onye kurwete nyamikoro munyamira kwa igure ngai abanyamira nkumira nabari nae toko tiga kwebacha tokororo tegerera nkibagukwana bamanye naye manywa iyo ngamambi uko nonye kero riguria ko betire to kunya kuburia nga hingo chomo kiare ngo singa hingo choyo minto agoreki nama yana abantu mbare batari koigu ngo abanyamira ngomera bare batanga inje no machoge omugusiga tebete nga gesimba sumi moyo mino ne yaro gokuruge sieri neba kikiabeire ona mangana ma isikoto gokonyeka iona kitogo tebanga ya tiga tokonye byombe byaitu kwamburi nga kiabaraya bagusenga kitogo chiko ko ene kyanga byombe byaitu bichiko twatanana ekerenga kyane no kuchika baraya babaitekere byombe byonsi byakonyire tochi ni nchika baraya babaito baichega iga balozi hall toikaranse turigi nonye echai yose kahawa toikaranse tubo tonya kwebori nangaki ebono twabekira bantamo enyumba ya ombuyere ehane mbuyere bono ngakitogo kora abantu baitu twanyorana nonye ndimo twasiba karunguri gote nonya bakiare kinyangi na kiki akabereteramo omanyite gento omuntu ominto obaete nokorusie bitokyo omubugo oiso kore one mwataira bara murangire mutenga bono omugusi asimwabeta iyo tutaite tuchobeke chamo ga erunguri likaya lyeto lyagusi erina ndore no ndagererie kegusi babekamo batenga turagera ukuragera tutito ndagera we balozi na banene muri na rora 5 star tags engomere munemi yabakora nabaguturikira no yecheki yendagera abantu baragire namaene erinde omuntu karagira akira amatarusi tiebeza mubuko girende gira ande point yende gwakwana abo yanga akirie neringa abarai mubeka namo nyuma yo gotenena nyamira naruga tete gosema saba naruga tete kende gochimoina muchamo abarai mweka mutitura na mangana gotebanenga egende kembuye gakorwa egegochia bono omugusina kyago chiko bamo kolirorio onya baba abarai mo bagaine gogo chiko igunyari bari watanje nyamira nguru abantu bosarinda itimba ibo igo neringana rinene kegima ekero go chitwaligereria igoro ya oburai nebintu buna biko konekana neringana rigi ya balozi na bondo chenga amangana mbujare eventually oburai bwitu ngochibore gochama biyamono oburai bwaito boisa ko bambo chamo abantu baito baisa ko bamba chamo ikibono igerabe abasongo ego bago ose someone oyo woke nyabororo bago tebanga that will be our greatest failure ekiagera aya nabo ko babuya ozenje nabo ko babuya buno wolto mwenga lakini rende tuisa bocha moinje naye igotora agende sabari entambe igoro tora rusaniribwa okogoronjera kogenda ekiagera onye kora ebweka ribundi okobeta orare otaganense gagu esabari itoyechia na bora kene osema nongaki ringana lyo mario balozi ekara abantu baitu bakora garo keno mugusi gwachiramo na wono balozi ngwa wekero gonyamira aria igo kora omuntu kurigerera igo maragata igo korora nga balozi ne chikura kubu konguminda diaspora kale kubori chikura tia ina kia mangana gucha abantu igo tokora nga gero kende tia sukuria okobekana kwa abantu baita mo tutaragenda nka is of benefit gocha so mwanya gitinge bana tuabeta abantu bari Minnesota babekana mo abari California abari no Texas ya abakare no Ohio abantu babekana ekiagana na nyona kere state ne bwato mugusi omuntu amambolinga etoja goja Texas ya no tegweta bugusi bari ya mbari kerase tatiga no wesoke totale soke elinda abantu besoke tunya ko batuko bwaterana ebiro gombire bya chama na wono balozi obo tu akweto tara ewa ko no waka maguta chinamba chitu abo chiko tokonya onye ndiri toramo
igo obo mogone entekia na kera to be kamo as diaspora na inde to be kento geringa difference siensemo bono ingana nako bolirio mo ne ringa nyamira mwabeka namo narora abantu baitu bakire mboetu na kinu muta tebedenga mwabogongo tochamo mwa nebire nyumba jiri jinde mwakiage mwamanua mwangwenyi bono tochamo elinde obonyumba boke advantage kiero rogo tuara bona nyamira diaspora council enkima adatani go tuara chinyomba nga mwanyalebe buya mono muraria kwa bore riziswa ririya naende ryengencho naende ryokwagacha obonyomba no buya naende bunanje ngotaka mono kwemanyekani gwetera ase sokoro yane nga sokoro inje nga mwakiage sokoro yane nene mwakiage lakini murabake torabake naende okoboko kebwaito nabo korabe gentekiya gosegentekebe lakini rende ekero tobwate chinyombe echi chaito chonse nyamira ekero tokurigereria enda ye omugetutu no munero monene nyamira enda yenjo lakini ekero tokoirana twarigereria igo tokonyora nga challenges gose bitango gose timatiria tarigia turatumia se challenges ekebusiri nabo igone bitango kenga ebitango tobwate gose chisegeto tokonyora sobugimo ebitango tobwate chisegeto tobwate uno muntu kurunyamira despite nga mwango use nyomba kiarwete ihochire the same obokongumboriboria chisembi chiri chito chandete seito amang'ana ya health na aria ebintu nabyo bitotototema kurigereria nga kitogo chiko bya address bono tokanyoranga na twatananekana ebinyomba still obokongumboriboria naende tokarealizinga ogocha kwaito amobune unity yamo ya nyamira ego chigotobera raisi gokotako chi problem chaito abokongu bwaito borachira ko baraisi ko borigereria ko collaborate go connect na barai baito on the ground aba MCA baito bebinyoro yego chiko baraisi aba governor baito ekero baigwete ng'abantu banyamire kebute kiabonkere go chigaiga ngo chiere ko gera igasi ya baraisi twanonya barai baite gasi raisi gotoikera gose na intu ya tobera raisi goikera barai baito that is why twaroche nanga ki tigango turangusiramo una abantu bomo minoyomo oyore kokoro kunyamira magana ina maya biyamon magana ina maya no bomo buti gabo genderere biyamon ndamanye ngo obomo bwino kurugeiga magende obunarenga kujumore mwara rutamboto watanga mangana mbiyago korwa gusimbo bago korwa obago tebanga ebinto mbyangora saga bikwanga igo mugunya chira mangana roti uigato chira mangana roti nonya ninche kerongo kina sokoro ya nega ndebetinga ya kino biroro koreki ukagembinde nonye mangana yenywomo nonye nyomba nonye sikko goseke bute getumbara gikaraba gakabaroro amangana gotoko ya chira roti naki kiragere tuichamo ekiagera toisa kwaerera mang'ana igokonyora twakwanira mang'ana togocha kwiti ngore baadaye niria kwaniru ndiri gotinyiwa igorende igotoko ya chiera roti ntogendera tokorigereria ntogendera tokurwo gokonya asitogo tora tokonyara lakini rende kerenge kenene no kore konya ntutweka banyene eri na intu tonyore chinguru choko konya ba abago te charity begins at home onyora banda bange to aga astomanyete bantu batwitana ine twitaine na bukyo kwenda to bari baro setia babisa gerasi na maene obo chigo eta oja ngaye oyintori ojamo ade kanisa no bago sazima kerento no bago karamo lakini ke wika uama ta batanga wiya bono obugama to bune gente kia sana otatiga onye gwateba abantu baitombare to danga turasolwa mangana karare iga asomanyete bono kararo si obwamate indo chiko si omo bona wono chote benga palosi una wono moralinte benga
kero genda yedo guchira abantu baitonga bate mangana abiri kuko bana mbori ali asomenyete ningi wakorire ego mbuya mona ase ogocha ase AJR ri tukoria rero na kero kindi chumene togenda eteringa ne gukwanira obo mugusi na twago kirenjera ria nyarire ko bali gocha challenges chirenka abantu bali turueta ari tugacha na bwabu abantu baito bakongo babwate bali bageni na intu bali bageni asituri igo na ende tigato tema abantu baito kibarenga ari no etolense chia maiko na tuatebe ke gitu amnyogire gechure at least no bojuti aba dainga no mukera na boko barutera basambe eso gora aga anje tego taga chinse tu sana iga komnyo nala korinyo ni lakini iga kanyege kire njerete eri no nyesa mununi iga yanza omwana batebanga omwana uri otumwa omwana ko ugende uri otatomeka bono urigereri abantu bangana barotika batomeke taribo ne banyoro bochuti mbiyamana palosi oige jumende naende mbiyamana mwanjo motega igo twarenge no munyakero go Nyamira Diaspora County na tujaga batoko gendereria ngane yobomo womogusi na marietane uri no ntiri yora nabo gotonyora abagusi globalradio.com ne namba yito ibere ya moisatu inye enoti yamo enoti ya isara chinsa emeronge ibere na inye igo na ate 2134010095 chinsa emeronge ibere na inye koraga niko kwana bate 0 bate noti ide gotevinga ndiga ujumbe uno gotiga bate pound sign ikwira ni show gende gotegerera na baigo onyore tuwa Diaspora harbi asto kwanira mangana asikinya molero na kuemanyangana kitomenyeta asisi abo mugusi ne ngana tukwanira na turagere ukwana na kugamano inkwana tebe inkwana tigatokore eba makorwa irinda to biyamo no palus biyamo osese tipo